I tū te hui ā-motu tuatahi kai raro i te kaupapa o E Tū Whānau ki Hopuhopu i tēnei rangi, ā, nā nā rangatira ā-iwi tonu i tohua aua tangata. Ko te whakapono a wēnei rangatahi Māori, nō rātou tonu te rongoa hei whakapiki ake i nā kaipōti rangatahi. Heoi, kāre anō kia rata mai te hunga nō rātou te mana. Kei a Pōtaka Maepi te roanga ake o tēnei kaupapa. Ko ngā pakanga o nehe i whakahihiko i te ngākau o ngā māngai rangatakapū o te motu. He aha te, he aha tērā mea i karangahia i te, i te ao Māori? He aha tērā kaupapa i kōkiri te ao Māori ki te haere mai tōna rohe ki tētahi atu rohe ki te mate? I whakarauhī tēnei reanga ki te whakatipu i te ariā o tēnei mea te rangatira me te tiaki i ngā whānau. So call a hui like this just to bring together whakaaro of our, of our young people and what they see at this stage is the best way forward in terms of supporting young people, um, supporting things like um, um, this kaupapa E Tū Whānau. E kotahi miriona ngā kaipōti i ngākau kore i te kōwhiringa pōti kua taha. Ko te nuinga he Māori, i waenga i te 18 tau ki te 30 tau te pakeke. Ētahi wā, he, he maumau wā. I te mea nei, tēnā, ka kōrero atu, ka hoatu a mātou, a mātou nei whakaaro ki a rātou, ki ērā o nā tānata i roto i te Pāremata, tēnā, kāore e whakatinanahia ēnā whakaaro, tēnā, he maumau wā. Hoi mā ngā huihuinga ā-iwi, tuitui tangata ka tutuki. I roto i tō mātou kaupapa ki te taha o ngā koro matua, he aha rātou e mahi nei i roto i tō rātou hāpori, me pēhea rātou e hāngai ki ō rātou mahi, ā, kātahi ka rua ki te tiro ki, ki Pōneke, ā, ki ngā mahi tōrangapū ki te, ki te whare nui rā, a Pāremata, ā, ki te kite he aha rā ngā kōrero ka puta mai i roto i tērā whare, ka hāngai ki a rātou i roto i tō rātou ake whānau hapū, iwi. Kaua e pōhēhē ka ngākau kore te katoa o te māhuri tōtara Māori nei. He kaipōti au, ā, i tīmata au ki, ki te pōti i te mea i kī mai tōku māmā, engari i ēnei rā, ā, mōhio ana au ki ngā, ki ngā hua ka puta mai, ā, i te kāwanatanga, ā, nā rātou ngā ture, nā rātou ngā whakahaerenga katoa o tēnei motu, ā, e tohua. Hei te Rāmere ka whāriki te kāhui rangatahi nei tō rātou tono ki ngā rangatira ā-iwi ki roto o Te Kuiti. Pōtaka Maipi, Te Karere.